Hai, rimchaksotaia sakantikon gitalgipa video-ona, unigimin attamno. Unigimin 4 tarikni na·songna video ra·batengjok, namnikenchim, unigimin ra·angbo aro kal·bomo. Na·songna success ong·na gita man·jaha. First round baita kal·achimna, an·ching niangna. First round baita kal·ana, 13 kal·anmo, unigimin second round ong·jok. Second round ong·jok, 42 kal·atamo. Mijal 12 tariknikon ulta ka·e kal·ataijokmo. 12 tariknikon ulta ka·e kal·ataijok, maiko agangenmo. 24 kal·gipako, Sombar salo kal·gipako, 24 kal·gipako, Mongol salo kal·gipako, Mongol salo kal·gipakon 24-kon, in 42 dake ulta kal·ataijokmo, maiko agangen. Unigimin da·o an·ching normal number aro hit number-koba niangna. Unigimin iarangkoba na·song ong·atna man·jaha, anga iangnaba skema ka·bo, na·song WhatsApp-ni gita WhatsApp-o join ka·giparangba aro video-ko niming kal·gengiparangba na·song skema ka·bomo. Unigimin salanti Robibar ong·janggipa dakemona salsakode ba salgnikode, salgni ba salgittamkode na·song skema mo, sengbo, maina salsa ba gni gittamkode na·song sengbo, haida brigipa salode haida success ong·aniba chance donga, na·song name dake nibo aro video-ko chu·gimik nibo, success ong·genmo, ong·napgenmo, ong·janapgenma, skip ka·gija video-ko knatimemingna name dake ra·chimbomo. Unigimin an·ching da·o house-rangkoba, house ending dakrangkoba nirangna. Aro normal number hit guti dakrangkoba nirangbomo. Unigimin na·songna ra·baenga, ian 4-ni gita aro 9-ni gita aro unikode 6-ni gita aro unikode, sorry, 8-ni gita ra·baengane. Na·song iarangko namnikenchim ong·ode kal·e nina aro ra·e nina gita man·gen. Unigimin 46, 60 dake kal·bo. Aro unikode ian 89, 98 dake kal·bo. Unikode ian 49, 94 dake kal·bo. Aro unikode ian 68, 86 dake kal·bone. Aro unikode 48, 84 dake kal·bo. 69, 96 dake kal·bo. Na·song namnikenchim ong·ode nimna kal·bo. Namnikjagenchim ong·ode nimamongeba donibomo. Unigimin an·ching da·o normal number-koba nirangna. Normal number-koba nirangna. Marokom ong·genmo na·song name, na·songni srong baksa namnikenchim ong·ode kal·e nibo aro ra·e nibo, na·songni srong baksa namnikjagenchim ong·ode na·song kal·gijaba donaibone. Unigimin 41-ko ra·e nibo aro unikode ian 73-ko ra·e nibo aro unikode ian 63-ko ra·e nibo aro mingsa ong·jok. Mingsa ong·jok. 67-ko ra·e nibo. Ian na·songna on·atenga, angni Bristibar sal ong·anigimin haida kal·aniba chance donga, na·song ia 67-ko hit-o kal·e nibo. 67 aro ia 63-ko na·song hit-o kal·e nibo. Marokom ong·gen, na·songni srong baksa melinikgenchim ong·ode kal·bo, uniba na·songni srong baksa melinikjagenchim ong·ode na·song nimamongeba donaibo. An·tangtangni namnikakoba kal·aibone. Unigimin da·o an·ching hit gutikoba nirangna. Hit gutikoba nirangna, hit guti ong·jok baita ong·gen. Ian hit number ong·gen. Hit number-na na·songna ra·baenga. Ian namnikenchim ong·ode kal·e nibo aro namnikjagenchim ong·ode kal·gijaba donaibo. 31 aro unikode ian 97-ko kal·e nibo. 97 aro unikode ian 39 kal·e nibo aro unikode ian na·song nibo ba kal·e nibomo. Na·songni srong baksa melinikgenchim ong·ode kal·bo, indiba na·songni srong baksa melinikjagenchim ong·ode kal·gijaba donaibone. Unigimin 47-ko ra·e nibo. 47-ko ra·e nibone. Unigimin iarangonikoba na·songna anga saldao on·atgen angni namnikgipako. Jekon miksongengachim ba namnikengachim na·songni srong baksa namnikgenchim ong·ode kal·bo. Indiba na·songni srong baksa namnikjagenchim ong·ode kal·gijaba donaibone. Unigimin, sorry. Agriamo, agriamo. Unigimin ia 39-ko na·song bang·bat kal·e kal·e nibo, 39 aro unikode ian 40, 7-ko kal·e nibo bang·bat kal·eming, na·songni sring baksa milina genchim ong·ode, indiba na·songni sring baksa milina sikgenchim ong·ode, kal·gijaba donaibo. Aro jerangan ia jakraniko kal·enga, jakasniko kal·engachim, jakranikode kal·jaba ong·aigen. Aro jerangan ia jakraniko kal·engachim, jakrasnikode kal·jaba ong·aigen. Maina uchiko jiko ra·genchim ong·ode, number bang·gen mo. Unigimin na·songna anga on·atenga. Iarangko na·songna on·atenga aro gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangbo aro nang·ni ka·saani chinchi da·o video-ko nimitingon like ge·sa ong·ate donangbo aro nang·ni friends rangna share ka·atbo. Maina success ong·ani somoide on·enga. Success ong·akode ong·a inesa aganenga. Success ong·jaode ong·ja ine anga sakgitarang aganenga mo. Maina angni isap aro target-kosa angaba na·songna share ka·paenga. Na·songni isaprang baksa milina genchim ong·ode kal·bo, indiba na·songni isaprang baksa milina genchim ong·ode, na·songni jumangrang baksa apsan ong·jagenchim ong·ode, na·song kal·gijaba donaibo. Mo, an·tangtangni namnikakosa kal·aibo, unigimin na·songna on·atenga. Jerangan WhatsApp-rango join ka·e kal·engachim aro kal·na sikengachim uarangba kal·na gita man·gen aro join ka·giminrangba namemingna an·tangtangni namnika gita isapemingna simsake kal·pabo mo. Maina salantide basakobasa success ong·enga, basakoba success ong·ja. Maina anga success ong·akode ong·a ine agana. Indiba success ong·gijakode ong·ja ine anga na·songna aganenga mo. Anga na·songna 100% on·na man·chongmota, ong·chongmotgen ine on·atjaenga, maina uade games-sa. Basakobade timbang mo ong·aia, 100% gita ong·aia, basakobade 0% ong·aia mo, basakobade 0% ong·aia, unigimin na·song an·tangtangni namnika gita simsakemingna kal·pabo mo. Basakobade 0% ong·aia mo, basakobasa 100% ong·a. Maina uade games-sa. Game-ni gimtarang ma·sia aro ma·sisakemingna, simsakemingna kal·pabo mo. Salsa success ong·ona, jringna success ong·gen ong·ja, aro salsa success ong·jana, salantide success ong·jawa, ia katta ong·ja, maina basakobade an·chingna on·gen mo. Unigimin na·songba senge kal·bo, aro nisengbo. Unigimin na·songba sakantikon mitela, ian ong·agen video-de mo.